Ha ka 5 tarik uni u bnai ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union Thadlaskein C&RD Block Unit da kynmoo burom ko yei dap 5 snem pura i lai luti yong ka ha ka yalang wa da pynman ha Wahiajer Dorbar Hall, hei emlang u R.W. Wahlang, Joint Labour Commissioner warim ka Labour Department ka sorkar jylla kam u kongsan. Ha ka yalang wa da pynlai da u Dathrangki Lakiang, President Thadlaskein C&RD Block Unit, ka D. Yakai, President Central Body CEC All Jaintia Muster Roll Worker and Labour Union, da pynsñiaw ko yei lai luti ka seiñ nadooh ka Central Body kamjooh ka Thadlaskein C&RD Block Unit. Wei da e khublei ko leh ya u R.W. Wahlang wa lyngba i em bynta yong oo ha ki snem chadien da ye u pynku ya ka bai nongsngi kiwa kreh muster roll. U K.L. Pariat uwa man kam uwa e buit ka seiñ All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union hawa klam ha kani ka sngi da pynkynmoo u wa iwon iwon iwa chim toh u em i su kylliang, ym phær hanla deiwa khian tam leh, neibhah i su kylliang em ko ka bor wow kyrkhu yei im wa chaphrang, katwa i yooluti wan du yei makna, daw makna hi ei im hadien habud. Da kyntu haroh u wym hoi u e lad ya ka poisa u synchar ko, tangwa u bru wa im wa em mynsien, u toh wow man kynrad ya ka. Neibhah ka poisa man ko kawa pynsih pynjet pynpra lada e lad u synchar da ka. Yeini da klam khnang u toh wa kiwa kreh muster roll katni da yoh poisa ki na ka sorkar man u bnai, hadien i yakhih wa da pynman neipor cheipor. Heijooh i por ong u ha ki bru wa da synchar da ka poisa, wat yeiwa sakhiat leh ym bien de ki u klam u yoo, wat iwa jia hapoh ka chnong ka thaw, ne ha ka imlang sahlang. Ha kani ka jooh ka sngi da pynkynmoo haroh u yei hok wa da pynyoh da ka sorkar bei, kawa tip kam ka Right to Education Act 2009, heiwa ki khynnah kiwa man ki khon yong kiwa kreh mylla sngi wa phær wa phær, wa kynthup leh kiwa kreh muster roll nadooh i rta wa 6 hadooh 14 snem, u yoh ki yei hok puræ puthi wa dei makna ha ki skur sorkar kamjooh kitu ki skur wa yoh yarap na ka sorkar. Kamtæ kyntu u wow pynkreh kam noh yeini chakhmat da waroh lang, neibhah waroh chi kattu ym em wa bna, kamjooh kiwa pynkreh kam. Neiliang u kongsan u R.W. Wahlang wan hawa klam da kyntu u ya waroh kiwa kreh mylla sngi ha ki kreh wa phær wa phær, wow man kiwa kreh hok nadooh mynsien yei kam, kamjooh leh u pyndep yei por kreh wa 8 kynta chi sngi, kamwa booh ka sorkar. Khnang yow yoh i chaniah na kiwa e kreh e khih, kamwa kiwa yahkhmat kani ka seiñ, da yakhun doh yap ki u pynyoh yei hok wa phær wa phær ya kiwa kreh mylla sngi. Deiwa pynrap leh i daw wa wan tur ki bar jylla cha ka thaiñ yong i leh, toh wa ki bru yong i hi wym bien ki u kreh, kamwa toh ka aiñ wa booh ka sorkar. Ha kani ka sngi da kyntu haroh u ya ki manbei manpa wa em ya ki khon wym hoi hei lai puræ puthi ne kiwa dam skur wow li mih ki cha ka chnat labour neibynta u yoh ki yei sikai, hei yatoh wa ka skill training, katkam i sap wa em ki, khnang yow ye ki u khih u kamai, deiwa yeiñ hei kjat yong ki hi. Neiliang ka seiñ All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, da pynkup burom haroh ko ya u R.W. Wahlang, kam ka dak i burom ya ki kamwa da leh u neibynta yong ki kiwa kreh mylla sngi, ha ki snem wa da lai, katwa ym pu em chong ngiah u nei kam. Da yoh leh i klam ha kani ka sngi na u R. Sohkhlet, Labour Inspector, West Jaintia Hills District, katwa ya kyntien khublei da yoh na ka Mary Shangpung, napoh ka Thadlaskein C&RD Block Unit wa kiwi. Mynda kreh ki, kamwa toh ban kreh, wi u officer wow ong wow ym em kreh ki kam yong ki. Wa, tæ ka jingkyrpad yong nga ya phi, nyngkong toh wa phi toh u kreh phi i kam yong phi. Mynsngi sngi, ham pep u kreh, tæ em ki wan ki bru wa leh ki kam ni. Ya kreh yong nga, e nga ha wi bru u kreh kam yong nga. Tæ ymtoh phi u leh kamtæ mo. Neibhah ki officer da chem ki, da tip ki, ba da tip ki, u dam ki u e kam ki. Tæ phi chiwan u lai. Tæ kammon u leh ki? Kini ki heh ki yong phi, em ki, ym ye ki u yarap ya phi. Mo, mynda leh ki kamtæ. Tæ ki jingkyrpad yong nga ka long ba, phi toh phi u kreh ya ka kam yong phi, wa da pynkup ya katæ ka duty yong phi. Hei wi hei wan ba phi toh phi u kreh, mo. Tæ kamwa klam i ma Kro, chakhmat ong i, chwang kitæ, wa ka ktien Khynriam ong i, kamai ya ka hok. Na ka jingklam i Macron, sñiawthooh iwa ong iwa ya ki waroh kiwa kreh. Mo, i waroh toh i u kreh u kamai ya ka hok. Sñiawthooh i phi toh iwa kiwa da heh, mo, toh ki khluk, toh iwa ki heh yong phi wow emkam ki u batai ki phi i kini waroh. Tæ sñiawthooh i phi, tæ ki jingkyrpad ya toh long kamni wa phi kreh i ki kam yong phi waroh ha ki department ya ha kawi wan ki thaw iwa toh phi u kreh. Tæ wa sa kawi long wa kini ki heh yong phi em ki heini, wan ki chem ki ya nga chita cha office. Tæ yoo wa ki toh ki u kreh i ki kam. U trei chitom da u tai yong phi. Yoh phi ki jingmyntoi na sorkar neibhah wa em kini ki leader yong phi heini, wa kani ka union yong phi. Wa kani toh kawa kreh ka yoh chita wa chong chita cha Laban Shillong. Ym em kawi ka wan ka union wa kreh kam kam kani ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union. Kani toh kawi ka union wa kreh kam, wa kreh chitom ki na bynta ka bha ka met yong phi. Kam kiwa kreh bylla waroh. Wa ye phi u phylla, ye phi lyngngoh, u yoo uni u bru wa chong hakhmat yong i. U yoo uni u bru wa wan i ka u kongsan u yong i. Wan u ne heini, toh wan u ymtoh de kam u Joint Labour Commissioner, na wa pait ya ka Labour Department waroh kawi. Hynrei da wan u ne kamwa dang dep chong ngiah ha katu ka 31 tarik December, da pynsangeh ka sorkar katkam ka snem wa toh chong. Tæ wan u ne u du snem wa thymme u yong i nadooh mynstep. Wan u ne u kyrkhu kyrdoh i. U yoo uni katkam u yoo u bru ki kam ki yong o kini ki snem kiwa da dep. Yow tip noh phi ki muster roll ya jingsakhiat. O toh da man u bot lum yong ka Labour Department, man u bot lum wa chemphang, wa tip wa kamman u yakreh, u yatoh, u yadei wa i ki kreh nongmala sngi. Kiwa toh kani ka tnat kreh kam ka sorkar wa u pait i. Hei yatoh i ki muster roll, ne hei yatoh wa kini kawa ong kong dayo. Kata ka em ka Meghalaya Building and Other Construction Welfare Board, ko em poh Labour Department, heini wa e kini ka scholarship, em u member u dkhot kani ka board, na muster roll ne u kreh mistri, ki tih mo, lada khlad yoh ki 2 lak kam ong kani, yoh kiwa rap pateng. Ha ka lai ni wa man ini kam waroh, wa yoh phi hadooh u snem u da dep ya ka scholarship yong ki khon ki yong phi, deiwa apply phi ka labour, toh wa pynbait ya ini kam waroh. Toh u Bah R.W. Wahlang, uni kongsan. O em ha ka lai yong kani ka pynkreh kam ya ini waroh. Sa kawi wan. Nadooh 2019, kawa sdang i u yakhih 2018, ter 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 hadooh 2019, wa poi wa ku ka nong yong i. Ha katu ka por neibynta ki unskilled, na ka 196 tyngka chi sngi, ku ka cha ka 300 tyngka chi sngi. Hadooh u kani ka 1 tarik October yong u snem 2023, da ku biang ko, da poi ka duna 400 tyngka makla, kini waroh. Ym yoh sah hap khana noh jingsakhiat, toh u bah wa em bynta em kti halor kini ki kita. La li pait u ka yaw ka hat li kylli u ki dor yong ki marbam kiwa em ha yaw.